Duniyar mazé sóiyire honó ottór mazé añzai nofaré, hákikotoré honó ottór mazé mithái nofaré. Zará néki sóiyi ham goittó saá, hítara honó ottór mazé ar zonoré daháibolla nosaá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Mor báiyain, aijja cúkkurbar, 7 tarík, 2 mac, 2025. Onorár muúntu kessú Ruáingga koumor hóbor loiré házir óiyum. Acá gorómor onorá hóbororé thana-thani nogoríyoré cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ar saiyóre onorá bidiyó céar mattí nofaraiban. Aijja añára saiyúm de hóbor ibár mazé kessú Ruáingga koumor babote de, ar kessú de asé oinno koum ókkol Arkan State or mazé Laik Mog bagi ókkole larái gorédde, yíanor babote añára saiyúm. Tóile acá gorír onorá diyan dóriyoré fúniban bóli. Zará néki hás gorí Ruáingga mozlum koum ókkol asé, ítararé military endilla Mog bagiye, Mog Borma miliyóre 16, 17, 2000 genocide gorí Arkan State ottu héndilla dhákor dec Bangladecor mazé foóñsai félaiye. Híyar fore hítara thaime thaime óde óde musolman ziín asé Ruáingga koum ókkol homabadi, ítararé zulúm sita gorédde, iínoré bordac gorí nofaríyoré self defense goríbolla kessú añára Ruáingga koumor uottú manúic zará uiththé, ítara ki goittó saár, héen hoói sailé nizor hókkoré nize loibolla saár. Añára bibinno bibinno añáráttu ki ókkol asé, héndilla self defense gorí ókkol asé, kintu añára honó ibá ubá dóri honíkkoré nohoóir, kintu hoói sailé beggínottú gorón accíl ki hoilé self defense gorón accíl. Unite boinne bóli hoiyóre héndilla kessú hotá ókkol social media mazé héndilla viral ódde dahá zar, kintu unite bonilé onoráttu hondilla gorí bona foribó hoitó sailé, kúb eggúa strong goríyoré tíya foribó, kiyólla hoitó sailé, zar théngor mazé ze tíyaiyóre ham gorí fare, hítara baade ar honíkke ki ói nofaré. Nizor hók nizottú luwa foré, kiyólla hoitó sailé, onottú ze ziníccán néki añzi giyé gói, hé ziníc zennót añzi giyé gói, héen motó tuwa foribó. Onor zodi Arkanor mazé añárar ziyán hók asé, yían zodi Arkanor mazé miti giyé gói, añáráttu Arkanot zaiyóre añáráttu ki ói foribó, hókkoré tuwa foribó. Ar ziín néki hás gorí ehón añárar koumor bútore becá beci eéno báiyain ókkol asé, ziín néki Mog bagi ókkol asé Arkan State or mazé, ítararé support gorédde héndilla kessú báiyain asé. Kiyólla hoitó sailé ítararé support gorédde, hon hotá hoitó sailé ziín néki Mog bagi ókkol asé, ítara ziín néki ostro wagera ókkol faiyé, héndilla military council ottú ziín néki Mogor fuain ókkol accíl, ítara ziín Bormar sorkaror hamot accíl, ítara ki gorí diyé de, ítararé gosá di félai de, ítararé hádiye sippá di félai de, ítara honó mari loi de hín no, ar théng gari ókkol héndilla bodda bodda motor ókkol hítara fai de dahá zar, ar faiyóre hítara ziín estemal gorér, iín loiyóre de asé hítara kentharer añárar koum ókkole, mani hítara Arkanoré azad gorí diyé héndilla tare, kintu Arkanoré azad honó ottór mazé gorí nofaribó. Ar de asé ziín néki hás gorí añárar mind or mazé yián raká foribó de mujahid hoó de híine honó ottór mazé ar fua ziín asé beggún maincóre nodahá. Ziín néki Mog bagi ókkol asé, Mog bagi ókkol ítara lorasora beci ókkol gorédde kiyóre maincé tháredde añárar koume, ítarattu manúic beci asé. No, ítarattu manúic beci asé de no, ítarattu mal beci asé de no, ítarattu ziín néki sóro saman asé, iín beci asé de no, híin de asé, iín ziín asé, híin de tará dura duri gorédde. Añárar musolmanor ziín mujahid ókkol asé, ítara fottí ekzonoré ki dahái nodibó ga, onorá ítararé ga nodehódde, ítara nodehódde, híyan onorá biccác nogoródde. Alhamdulillah, añáráttu beggúnottú asé ze, añáráttu ki ARSA, ARSA, Islami Mahaz, héndilla yare, fottí gurúfor mazé ki asé, mujahid ókkol asé. Kintu onorá nodehódde, híyan onorá biccác nogoródde. Ar de asé, onorá mind or mazé yián raká foribó de, honó ottór mazé Mog terrorist koum ibá de asé, añáráre honó ottór mazé ki goittó nodibó, azadi sáte cánti gorí táito nodibó, onorá hítararé support nogoijjón. Acá gorír onorá buzí faijjón bóli. Aijjar hóbor ibá loi dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.